Molweni Nuka. Solek. Size apha mani sizocela uxolo ngento eyenzekileyo phezulu. Enyanisweni andinamazwi mani. Andiyazi noba uqhawe uziva njani ngento ezithethwe nguThumeka. Ibingalunganga tu loo nto yonke futhi. Siyacela usixolele sisi. Kumele kakade ngixolisile because le nto yenze nguThumeka izolo. Didn't just hurt uqhawekazi. Imophulile. Masiyeke ukwenza ngathi this is just a moment because it's not. Akaphilanga uThumeka. Into eyenzeke izolo just proves that she is not safe to be around uqhawe. Uthi kutheni wena? Ndithi udinga uncedo before the love she has for uqhawe turns into something dangerous. Uthe emntaneni, a child that she raised, uswelekile, and that her dead son now lives inside of her. I mean, she reaches out to her to try to prove it. Come on. Hlathi. Le nto ithethwa nguLazarus inyani. Thumeka kamnandanga ncam. Kwaye umoyikisile umntana phezolo. Hlathi. Nguwe, myeni wakhe. Nguwe, utata kaQhawe. The final decision rests with you, kodwa. Ngokubona kwami, Thumeka needs to see professionals get a full mental evaluation. If bathi she needs to be admitted, nanzo into efanele kwenzeke. Utheni yaphambana wena? Uthatha phi igunya wena lokuxelela thini ba uThumeka udangerous kubani na? Jonga. Akho nto ndigqibayo. I'm just stating facts. uThumeka ngumama kaQhawe. Yabona wena Lazaro, unayo lento yakho yozinyala uzenze uwodoshe kwindaba zakwamabandla. Oh, nanso ke iPeanut Gallery. iPeanut Gallery sehat. Uqale ngoba uvumile apha, wamnkonya mntakaba umenzi wakho. Ogwa kwakho wazenza uyiseka lekamva. Uyisephofu esadla amazimba. Ngoza uxelwa nguba uThumeka kamnandanga nani ba kamnandanga enhloko ncama. On which authority mhlawumbe? On the authority of sanity. On the authority yongafuni ungcwaba omntana. How about that? I can't go. Look, let's just play this entire thing out. No? Kuzokwenzeka ntoni if uThumeka decides ukukhupha inhliziyo kale kamva? Nonke nifike endlini to find her trying to open Qhawe's chest. You're going to stand back and say, well, we didn't see the signs?